ВогӀуш ву, вогӀуш ву. ВогӀуш ву. Ва Ӏалайкум ассалам. ХӀара Решид ву. Марша догӀийла. У брата у меня один, да, запись есть? А? Ю? Дела марша хуьйла. ИбрахӀим ву бохуш. Хезар, Дела, а цкъа мукъане тӀаьхьа висса, муха хуьлу те тӀаьхьа висса, иштта хьевира со. Суна хаьара, иштта хӀума лерина Ӏийний. А, вай, яра. Марша вогӀийла, ИбрахӀим. Ва Ӏалайкум ассалам. Хьан йоккхар ваийтар вац бахара? ИбрахӀим, соьца хилча кхерам бац хьуна. ИбрахӀим, хьан хезар, хьан кетӀа ван гӀерташ, ас сацийна вон. ХӀара Тумсахь йолу Вад-Шайхи гӀала ю-кх. ХӀара тӀехулара иштта дӀо хӀинца хьан ма гара, 1 метр, 3 метр хиллал иштта аса агӀора, кхузахь жима алсамо тӀехула иштта, пен тӀебоьттина бу кхуза агӀор, боланаг шай хьалха ма хиллара ю. ХӀара аьрда богӀам юхабина бу. ТӀаккха. ЧӀогӀа бина боху бу кхара. ХӀара ИбрахӀим товх ю. Вай хӀинца оццул лаьмнашкахула лелаш, хӀинца кхузахь бен йисина гина вац со. А? Ю, оцу чухула туьнталг ю, ур дӀабоьдура. ХӀара яй урш хилла кху тӀе, жайна тӀехь. ХӀокху цӀе ягеш хилла. ХӀара хӀинца. ХьалегӀе цигахь туьнталг. ХӀа, хӀара, камин юккъ, вац ма хилча. А, Вад-Шайхи гӀала. Тумсахь ду-кх вай. Тумсаш Вад-Шайхи гӀала ю-кх. ТӀаккха. Ой. Хилла. ХӀара шолгӀаниг хилла. Иза кхузахь гой, тӀулг дӀабаьккхина. Кхузахь иза цхьаъ хилла. Бухаларчун шу иштта даьхни лоруш, кхидерг иштта цхьа ларма олу-кх вай цунах, подвал. И хилла, тӀехула хӀинца эцу шолгӀа гӀатта хилла, важа тӀехула важа кхозлагӀниг хилла. Хилла хӀара аьрда богӀам бечу хенахь гой, цунна расчёт ца йина, хӀара тӀаьхьа бина бу. А, хӀинца ас уровнехь хила езаш яра и дӀо, и полос, и ступенька йитина йолу. Барвал олу цунах, бойница. Барвал олу цунах, барвал. Арахула, хьовсийша, тӀулгаш, мел даккхий ду уьш, мел безамехь доьттина ду уьш, хьовсийша, мел даккхий ду уьш. Иштта бухула охьадогӀуш, Тумсой аьхка ду. ХӀинца вай таханлера вай Ӏалашо кхуза тӀекхачар яра, хӀинца кхузара дӀа, оцу чухчара, йоккхачу чухчара тӀекхачар ю. Жима лахахь ю. Шерип, и гӀаж кхузахь яра я хьоьгахь ю? ХӀара Ӏалис яра. Йини? Мгм. Дика ду. ХӀинца дӀагӀур ду-кх вай, вай машенаш тӀе а дахана, цигара дӀа, Дала мукъалахь. ХӀара Висхан ву-кх цӀа вогӀуш. Шен хӀусамнана а ялеш. Ассаламу алейкум. Рашид, хьавалой? Хьавало, хьавало. Йо, вала. Ваха, со йогӀу нахаца яхь йогӀун виълар ма эгӀалахь цига. Ког шер-шерий, ког тасабеларий боху. ТӀелоцуш дац хьуна. Иштта миччахьа Шерипи мел хазахийта и. Миччахьа шу уси хьала олу миччахьа. Шерипи мел хазахийта и. ХӀаъ. ХӀинца чухуш яра улле гӀерташ ду вай. Герга гӀерташ. Цхьаберш дехьа шу буьйш бу, цхьаберш кхуш бохуш бу. ХӀаъ. ИбрахӀим! Дохкам ца ваьлла? И догӀу и цӀий хӀума вай йитта маьттиг? А? И догӀу цӀий хӀума. Рашид, шера ма яц хьан ботеш? Сиха ма лон тӀаккха, сиха ма лон меллаш вай, сиха дац хьуна. Хьажа, ИбрахӀим, иштта дӀа. Делахь, со хьеца ваьлла, 58 метр ю ма яц, муцай? Аз юстам-юстан, и догӀу тӀе а ваьлла, тӀе чу. Цу тӀехь ю. Хьала ма веллина цхьа 10 метр цхьаъ. ХӀинца догӀу болахь лелаш вайн накъост ву. И мел жима хета цуьнга хьаьжча. Иштта хьажал. ТӀаккха тӀулгаш догӀуш, шер-шер шу йохуш йолуш, хаьдда ахь хетийла, ахь чу кхеташ йора. Цо ша кепара куц ца йоккхина. Шерип, муха хета хьуна? Хазар, со меттиг хьалавалур вуй те, шум вай та со меттиг. Вай хи чугӀулан агӀор ду вай. Хазар, чукхос Ӏайман ма вуй. Да, да. Иштта ала. ХӀара-м гай еш ю хьуна. ХӀа, хӀа, видео гай еш ю бац. Вай доцчарна гур йолуш ю бац. Хьан хӀух де? Новкъа бац хьуна со? Хьо Мхьаммо ву, Шерип. Со вара хьо тӀе ваккхаьчча. ТӀаккха муха хеташ вай тахана арабаьккхина некъ? Реза ву ши? Ахьа хӀун эр дара? Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. ХӀокхо кхин ваккхар вац ма аьлла, дӀаваха ца хаьа хьуна аьлла, лаьмнаш кху лела хууш ца хилча, цӀа а е аьлла. Оццул де лела ду саррал сара хьалхаваккха. Шериф, хӀара бӀаьсти тӀекхаьчча дукха сатийсинера вай. Хьа 13-14 иштта маршрут ю вай билгалъяьккхина. Лела дезаш. ХӀокхул кхин хала ца хилча, суьйра лело яра уьш. ХӀара чӀогӀа нийса ца баьхна бу. Йоьри. Я, цӀа кхеча вацара со кхуза дезар. ЧӀогӀа безам меттиг? Делан, хаза меттиг чӀогӀа. Бадан берту кхуза, делан, хаза. ЦӀа гина яцара. ХӀинца кхузара вай аьрдолуш гӀоьнниг ю. ХӀара йиттеш чӀогӀа хаза. Цундела хила кхо ша берш хьуьйсанна лела. Бар дера? Хаза меттиг чӀогӀа. Цхьа хӀума гал ма деллина, са бехк беш. Шен ца олура ма кхача, шен дела. Ӏали. Шен гӀуллакх гал ма деллина, са бехк беш. Хьалдовла. Шериф! Цунах-м гихтахь хьан хилар хьо накъост. И ларвелаш, э! Шериф! И ларвелаш, ларвелаш и! ВаьгӀа! Ма леладе хӀуманаш. Шен дехьа ваьлла валлале. Хасаров, цигахь саца. Цигахь саца, гӀо де царна. Шера яцан цигахь, дика йогӀун. ИбрахӀим, чу васса, шера яцан цигахь. Охьадуьйшан дац гӀуллакх хьалдолуш. Сила воли. ХӀара сан йолу. Цхьа чолхе хьал дуй, экстремальный ситуация ду. Организм, иммунитет, ХӀинца йоккхаза хьалаевлла кхара бежлой. И дӀо Тумсой аьхкаш йолу чох шераш тӀе а яхана, цигаш лаьлла. Алхьамдулиллах, ма чӀогӀа го иштта дӀа. Шу шиъ-м иштта ца го? Ца гой? Ца го, ши дика ца го. Вешан забар ешан ас дика вешан. ХӀокху юьрта ах сов дакъа, и хьалхалера кеп йисана хинца и ши цӀенош гон и лаьцна долу. Вай Казахстане дахале дина хи донца хьадеш, цӀа даьккхинчул тӀаьхьа дина дукхун дукха деш, ша деш аьлла санна. И дӀо хьагуш вачехи гӀала а ю. ХӀинца Дала мукъалахь, вай дехьа дӀахоьцур ю-кх хӀинца. Вукху чухуш яра тӀе. Иза мел хаза ю хаьа шуна. Цига тӀаьрмаг бахьа безар бу. Цига тӀаьрмаг бахьа безар бу.